ngày nay bị cam vị thi nâng lợi dụng vị thi nằm bọt mũi cứ tẹt tông tận nâng sự đặc sản khăn để cả tam đàn chiết score này vấn đề chủng ngữ tự nôm em vấn đề tỷ pí, xem ra nhẹ cả chủng ngữ tự nôm em đã bàn cả anh chuyên chủ rùm pí xem nã lục bên trạm đất xôm sát thả đã chia với trạm đất ai cái tê chủng ngữ tự nôm em gặp bên những ông mẫu này mình tìm về cả làm ai đã lục bên trạm đất nông thôn ngày nay những bộ sai lầm ắt âm pí vấn đề nông bản nông thôn ngày nay xôm anh nhá chụp chủng ngữ nâng lục bên trạm đất xôm sát thả cha chụp điểm số lục bên trạm đất cha ở con xem ra cả chủ rùm nông thôn ngày nay lục bên trạm đất đôi đa với chia bờ ban đằng hái ประเภทจมูกตึกนมป้ายคือมีใบประเภทคือจมูกตึกนมป้ายประเภทที่มุ้ยจมูกตึกนมป้ายประเภทที่ปีนั่งจมูกตึกนมป้ายได้การเลือกสตรายเดียมเตยปูปัตตานึกตรงไงนี่ปีการวิธีนั่งเลือกยกประเภทจมูกตึกนมป้ายประเภทที่ปีถ้าท้าสำหรับเนี่ยจมูกตึกนมป้ายประเภทนี่นั่งมีวิธีสักแบบนั้นในตรงการถ่ายตอมขลุ่นได้ บ้านสมองคนต่อบีทีวีเดลัญญาณชุมบ้านมุกทัวร์บอดสัมผัสทั้งไงนี่เชื่อครับเปิดประเภทนี้จมูกตึกนมป้ายมีใบประเภท จมูกตรงไม้ประเภทตีมุ้ยในการเลือกมนุษย์เขมรไว้จมตุ้งหอยกาบเชือบบาสตัวประธานจะจมูกตรงไม้ประเภทตีปีคือการเลือกมนุษย์ไว้กันดาจานแต่เลือกตรงงุ้นหอยมีประวัติกรุซ่าการจมูกตรงนุ่มไปจมนายจมูกตรงไม้ประเภทตีใบนุ๊กคือการเลือกสตรีมีนไปปัวโดยสารเป็นเด็กคนมีไปปัวบำรับผลออกมือบกวดมีการกลางหลังโดยเฉพาะจิตสกอร์บกวดเลยปัตย์กวดหนึ่งบัตรเวงเป็นเด็กคนสำหรับบทรวย สำหรับสตรีเดทล็อปเมียนจมูกตรงปลายประเภทนี้อาจนึ่งประชมมุ่งนึ่งการจมูกตรงปลายประเภทที่ปีเนี่ยเปิลอนาคตเนี่ยจมูกตรงปลายประเภทที่ปีคือมีการกลางล่างในขนมประเทศเยอะก็โดยเฉพาะในตามบรรดาประเทศเนี่ยได้ฝึกเอาเมียนการจับอารมณ์จิตคลังสำหรับเนี่ยได้เมียนทุกการในภายในสกปรกสาธารณะการเชื่อบ้านจมูกนี้คือประดาวสำคัญหรือปีจมหน่อยจมหน้าที่มุ้ยคือการฝึกการพลัดดูตุ่มล็อปในการรู้เนื้อ หัดปราณนั่งวิธีสัตย์ที่ปีคือฝึกการเชื่อบ้าโดยปลาออกสดแต่หลายแบบปอนแต่นั่งประเภทจมูกนี่ชิตุเตอร์นี่ชมดังตามระยะประชีพเราได้รู้ในประจำทั้งไงเนื้อไปได้กอดมีการเพย์คลายแต่นั่งการจมูกแต่นั่งแป้งกอดแต่งแต่มีการเต้นเนื้ออุปกรณ์สำหรับเพื่อแต่เด็กลงไอเนื้อเตี้ยถ้าตาอุปกรณ์แต่งนู้นวิไอโยจิก้าบ้านได้เตะให้สำหรับเชื่อสกอร์กับรัตนาได้อาจจะตกท่ามันแน่นู้นคือการจมูกแต่นั่งไป บาดสำหรับเนี่ยจมูกตรงปลายประเภทที่ปีการฝึกรูปวินใช้ดมเราเอาจะจูบิจับมันดัดหรือโกเติมมันที่ปีเศร้าคือเกดมเราเอาเนี่ยจมูกบ่มเชียมสดใสยกตัวปีนัดเมื่อเนื้อเปลือกมันตอนตัวเตียนนะฮะคือดมเราเกียร์สกอตหรือเลือกอัมพีมาร้อยมาเพย์แบบมวยมิลลิกรัมปาเดซิลิตรปั้นท้ายเนื้อเปย์ได้เนี่ยจมูกกดดังคลุ้นถ้ากดมีนจมูกนี่ให้กดตัวกาบเชียบบ้าเราเปล่าสดกระไดเราเหมือนเปล่าสดกระไดวิธีสัตว์ได้กด ตามด้านจิตสกอร์ครูนไอ้เราการจุ๊บจงไดคืออาจจะตัวยกจีกาบานจะอุปกรณ์นั้นโยจีกาบานจังประชีพร้อนมันไอมันไปปรับรำทางหลักตะพอนในการทัวร์แต่เด็กครูนไอ้นั่งมันเบียนประสิทธิ์เพียบเตจะเด็กน้องจำนาวประมาณจำได้รูปเป็นจำได้บานรีบร้อนมันไม่นี่ถ้าตาสำหรับเนี่ยการจุ่มงือต่างนุ่มไปประเภทตีปีนี้กูแต่ทัวร์อย่างนั้นเด็กน้องการตามด้านมีในทางตามด้านเราเรียบนะ สำหรับในจมูกตรงนู้นไปประเภทที่ปีดำใบเอาชุกใช้ในโครงการเชียบาลนอมเอาในจมูกรูเรียนเมียนชีวิตประกอบด้วยภาษาสกปรกเพียบเตอร์โชว์เลยจมหน่อยปรับใบที่มุ้ยคือการกรุกรองจิตสกอร์ที่ปีเตอร์กรุกรองสัมผัสเชียมที่ใบเตอร์กรุกรองจิตคลั่งที่บุ้นเตอร์ตามด่านจบล็อปอัมพีปัญหาพเนจตุใบจะมีโรคสัญญามันมีโรคสัญญาเตอร์จูเป็ดพเนจจีเรียงรอดชั้น้ำ เตาตามด้านดำรงนุ่มเตาปีนัดเชี่ยมหนึ่งตรงนุ่มดำใบโรคปัญหาดำรงนุ่มหอยเชี่ยบ้านอะไรตอนเป็นเวรีบนต้นมกเทียบเตาตามด้านเชื้อหนึ่งไทยแต่ซาเชื้อหนึ่งไม่ก็ไม่เมียนดำใบหอยเนี่ยจุ่มงื้อเตาเป็นชกได้ค้าในการจุ่มอะไรจีจงเกล้าจุ่มในจีดำใบคือเตาตามด้านจุ่มมือหนึ่งวิจัยมันได้ดำบ้านจบหลอมจ้าสำคัญมาพอดจุ่มในจีดำใบด้วยก็ยังนั่นแหละ จำได้จังอ๋อนี่คือเมียนสระสำคัญโดยขณีตัวแต่ยืงเฟือเตียงประมัยจำนวนนี้เติบกาบเชือบบาร์บอยยืงบ้านจุกใจปีพุทธาอสดได้ยืงตัวเตียนไทยนี่มันประกอบทัตเตอร์เนียเปลอนาโคเต้โดยใช้การจูบวิจารณ์ดัดจีเรืองสำคัญเนี่ยช่วงจับรำจำได้มวยแปะปอนแต่ในการตามดานในแผนกแผนกนั้นมีเป็นเปะปอนอย่างเดียวมันได้จำนวนหนึ่งจำนวนตั้งโนบายนี่สำหรับเนี่ยจำนวนตรงโนบาย บาดเส้นกวาดเมียนจมูกนิ้วหายกวาดประชมมุ่งหนึ่งปัญหาบาดแผลสดใสเชื่อมในบาดแผลระบกวาดอาจเมียนปัญหาเตยเฉียบใบโฮเชื่อมของแผลได้อาจปักปวดดอลกลุ่มเฮือยระบกวาดโดยเฉพาะบางยังดังตอนเป็นวิลี่ยังเฉียบบาดคือในจมูก
phốt bí cổ thân nặng. Đã đồng rơi ôi nạ chung ngứ quát chơi từ chút bệnh nế chỉ riêng rồi chân nặng. Tụ bây miền rục xa nhá, mình miền rục xa nhá gọi đạo. Lúc bình chạy mất đất bẹp bọn tần đơn cùng rất chết sko. Nguyên cả bánh trái nó lúc bình chạy mất đất bẹp bọn tần đơn cùng rất chết sko. Môn nâng từ tù tiên ả hát, nâng cao từ tiên ả hát. Mình phép khóc lại kia nhàng bệnh đáy. Hay đời xa ta chụm đợi đi hát thua ai bà chìa bọn mùi chụm nút mình biên ca bà rụ bà rộng. Ca dù khơi bạp nế nhàng nạ đáy chả? Bát chết sko nơi khôn khôn mà nó dớ miên bì cổng. Chịt sko mũi cái hai ta chịt sko môn tụ tiên là hà. Cứ chịt sko bị bực môn tụ tiên là hà bị bực. Rứ có chịt sko bị lửng nghiệt môn tụ tiên là hà bị lửng nghiệt. Có đôi chị chịt sko bị dục đại. Thế ổn ý cái hai ta chịt sko môn à hà. Chúng ta ai chịt sko mũi cổng tiết cứ chịt sko cao à hà. Thỏa mặt đá tế nếu bây giờ tụ tiên là hà. Chịt sko bà cót chị càng lạng. Xâm rắp nè chung ngư đại hai ta chung ngư tụng đông phá em. Cứ chiếc sko môn tụ tụ tiên là hà còn miền lớp bi mà rồi mà phê bởi mỗi mg/dL. Hỡi bi mong cao tụ tụ tiên là hà cứ miền lớp bi rồi mg/dL. Bọn ôn dương mùi chùm nguồn có tay anh ta dùl cho lõm tha. Ao tại quạt tụ tiên chiếc sko rồi bọc quạt ai nhận lạng. Đối chân này mình chăm bạch chút chiếc sko cao tụ tiên là hà tê. Ta dùl bạp ní mình sơ chiếc trời tế. Vì bố xâm rắp nè đèn miền sko phiếp bọc ở đấy. Tụ bây kia tụ tiên là hà chả nhàng nào cả đó. Có chiếc score bọc kế pi máu mình đã lướt pi mà rồi 60mg/dL. Đối chứ này, chúng tôi tụng nông phái em cũng có bấy chút chiếc score tàng mún nâng cao ở hà tớp chứ cả lộ. Nơi dây rốn bởi sân chìa bọc cô nạ đại ca chẳng ngư nơi bởi phê chẳng ngư tụng nông phái em bởi phê tì pi này hỏi tôi tập rộng bởi giác của chiếc nạ đại mình toàn mình chẳng ngư tụng nông phái em. Chị cáp ít, dương thơ prong bởi giác vì bố chung ngươi này chơi chung ngươi rạm rái. Một tôi bê bài chập bán này, mình toàn miền vạ sáng, mình toàn miền nó xuất xâm rào cáp chìa ba loại đại tế. Miền cáp sắp xài, mình bật mùi chùm nuôn tha miền vạ sáng, miền nó xuất ở hà bầm bôn để chìa ba tư chia đách. Như chị cáp bọc ra, để thư áo bông bổn dương mùi chùm nuôn miền cáp vô chùm lòng. Vì sao ta bật thiên đọc bọn nước nông khánh đích dương bắt đầu tờ lời chùm ngư tận nông bà em bà phê tì bì. Thật đó, xâm rắp nhạc đại ca chùm ngư tận nông bà em bà phê tì bì ní cua tờ miên ca tam đan bà phê cầm rất score, cầm rất ná. Đức có cái hai thao bì xe cầm rất ná chiêng nhạc đại ca chùm ngư bà phê xe. Ba xong mong quân, chùm ngư tận nông bà em bà phê tì bì phía trán ca nơi lưu mà nụ vây khẳng đàn. Hai ca phía báo được ban chùm điệp chung bì khẳng đám thá tờ miên bì bà phê thùm thùm. Thì mỗi ca phía báo đau mình bà ở sốt. Dương tóm, dương hát cây lá, lạ nâng lạ. Tí bí dương bà ở sốt. Chỉ bí xét xâm rạp nè tụng nông bà em bà phê tí bí ní. Mình bí krom tử tiết. Krom tí mũi quạt bà đau ở sốt lệp. Krom tí bí bà ở sốt chạc cứ ăn suy linh. Xâm rạp ca tam lan chít sko đài l. Krom tụng nè chung ngư tụng nông bà em bà phê tí bí quạt bà ở sốt. Cứ chỉ cô ca này nóm cứ đùm rơ ao chú chít sko. Mùi đón rư bí đón khá nóng mùi xa bà đà. Hái ca chung ai dục từ phương chi sức đầy sản lý thàn bán. Cứ kì này nóm áo bóng bà ôn bà chì chôn dưỡng đại cao chung ngư tụng nông bà em bà phê tì bì ní. Chú chít sko môn bài phóng ráo bì bài phóng. Cứ thà xâm khăn nà bà dương chú tài môn bì bái áo bàn bì nít chít sko bì mong kào bì bái dương dục phương sức đầy sản lý thàn bàn tì. Chúng nói tì bì ca tam đàn chít sko ní mình men chìa bần tục tì. Cứ dương phương nơi bê ná để dương mình bì tùm nê. Dương mình miên xâm biết. Không kết thà ca tam đàn chít sko ní chìa bần tục. Để thua dưỡng căn tè stress ca lại. Nghĩa thua tè thức vừa bố chương môn tiền. Dưỡng chú, nơi bên này để dưỡng miên là tập hiếp. Miên bên bị liệt cổ quán hào dưỡng sợ bài chật. Tị bấy, khá lòng bi ca chú chít có. Chú nơi bên để dưỡng sợ bài chật. Hào dưỡng trời gọt ra túc. Đảm bấy dô tư bằng hai vị trẻ bằng đất bỏ dưỡng. Đảm bấy ở vị trẻ bằng đất quạt phương chí sẽ cái đấy xa này than mùi. Hồi ta lọc mà vinh cả chú chết sko tới chú tiền một bái. Háu dù dù mà đón chú khỏi bài. Vì bố mình lại chú ngư khá là. Còn chú bình bất khuyên cho chết sko là ồ. Mà 100mg/dL. Còn kết thai chết sko là bọc quạt nâng là ồ. Thầy trón lưng yếch quạt. Tụt tụ tiên là hai tam chật. Để thu ở chết sko khỏi bài bọc quạt mình cả cái làng cơ bùa. Khiêm số mà là nhạc chú mưu phong đáy tha. Chết sko khỏi bài ní. Cứ việc phương tục bạch đồn chiêng chết sko môn bề bài. Đối chứ này tao không bóng bóng dưỡng bởi giặt. Chà, à cả rạng như mệnh đá lúc với chạm đất chà. Nếu biết đây chết sko khỏi bề bài khắp bùa. Dù tới ai nhưng thư ở chết sai chìm bạch đồn cần tới chết sẻ. Ai mình là cả rạng chọc trung lạc năng lạc. Đối chứ này, nếu không gặp chữ bài chữ người tương đồng bà em bởi bề tìm bí. Nhưng ta kết ông bí chết sko tiền môn bài nâng khỏi bài. Và chúng sống ta lọc bằng to tới xung nu. Xâm rạp nè chúng ngư tụng nông bà em đài. Bởi phê tí bí đài bà thăm chạm.
chỉ cô ca này nón kia này nón ao nè chủng ngữ chu chiết score bà dương chạy ăn insulin một ngày mà đón cứ dương chu chiết score mà đón bà dương chạy ăn insulin pi đón không một ngày rất là nghĩa dương tới chu chiết score pi đón không một ngày đại bạn háo đôi khi nâng nẹt liệt nằm cọp tới chu một bài phong dù dù chu cào bài mà đón hỏi chu pe na đài dương sáu bài chất miền pe tận nế mình chưa bận tục thế hỏi thì bấy tới cắt ra tục đầm bấy vô tình ở đây chẳng ổn ít tới vì phía cho mình nâng vị trạng bằng đất bỏ chương chà rồi cả phía ba tạm để dạ lệp tháng năm nâng trạng tháng năm đi thả ta ở nẹ chùm ngư tật nôn bà em cua tật phơ rồi hốt rồi có miên để dạ bê trâm tha chuyện sko na đã ai chạy tục thả chỉ thò mà đa hói còn ai mình bài tạm đàn thế rồi có dòng mấy chứ ba chì xung nua là ô bì bù rô al bê để dương chụp nẹ chùm ngư phía chả có tay để xuân chẳng ai chà bê na để chụp đào xa chùm ngư tật nôn bà em bộ phê tí bí cáp chiếc bát rồi prà rồi dạ pil u hay rồi hôn đầm bay cắt bằng thoi cà palom bạn nia nia và bông bông dương mà chủ nuốt quạt tay tay miền bẩn tục quạt cất thắng cà prào sọt chỉ riêng rồi hôn chẳng vừa ở qua miền palom bạc bôi từ lưỡi đầm rong nôm lạ nương lạ áo sọt hôm nay bây giờ sát một sốm rắp này chúng người tụng nôm bãi mình miên nó sốt nám mới để vừa khôi kêu khăn ông để để vừa khôi tụng rong nôm để tôi từ vinh đi cả để phía ban mình ban trầm trơ cứ nâng vừa khôi kêu khăn ông buổi chiều nay bóng bóng cua cọp bấy bẩn to thắm ở ban chốt lọ này dễ rúm bà sân chi nè nam mình nè đại ca chúng người đi hát cứ trơ tạm miên ca tạm đan nâng phía ba rồi hầu tạm mà đồ bạn chả đời sao tạm miên thắm phía ba nâng miên vạ sang cà phê thì bà dương này dễ ông pi cà phía ba rồi hầu sốm rắp xa từ bóng bóng dương quất nâng ai cất thắng quạt và bạc vận tải tôi từ vinh dừng cất tha chúng người này chơi chúng người làm rái tầm rơi ca này cáp chị bá dù men vận tải mình tầm rơi quạt phu ấy trả nè còn tha quạt tu tiền tham chọp lố ăn vật bằng bay chúng nói đại bản dương lược lại bị hàng đám hái chu bị chạm bằng đất chọp lố cứ quạt ai ru nới và có được pha số của phía phu ca và có được bó chính trong cửa xa ban đối chơi đối ai tam rồi dạ lâu vật chạm vào đất to đa miên ai cả tê chủng niên ở tờ lơ ở chủng ngư mới đi còn lo móc ở phía ba nè chủng ngư sầm rạp nè chủng ngư đại ca chủng ngư ní con ăn ở vọt ban của rất na đấy chả vì à sai từ nung prophet cai dục chất tụ đa rồi bao nè chủng ngư ni mùi ni mùi vấn đề ở đây là sầm khăn hơi tìm tìm miên ca cha parom cú khi tha đầm bay châu rùm cà phía ba chủng ngư làm rái mùi ní đầm rơi ao nè chủng ngư khuôn ai phong nung crom cru sa toal phong vì pro nè chủng ngư mình nè ai mình ai to su nương chủng ngư làm rái ni bui bán thì tới miền ca châu rùm bị crom cru sa đối chân này bà sân chi nơi không sao mà chơi cru sa dương miền ở bốc rồi mà đai ca chủng ngư ní côn côn cú cặp bấy sau anh vô pi chủng ngư ní phong đại đầm bấy chui chi cả con trổ chui chi cầm lăng chặt đào bộ quạt đồng bởi ối runner bắt cóc được phá sốc phiếu. Chà, để lại bẹp phong từ nước ca tam đàn chia score đi. Tha tá nước pe nát đây từ lọp từ rộn mình chạm mình đặt đập bay bị cơ mà đong tiền. Bà số nô đi sông khán à bị pua dương này nọ mới quạt tam đàn chia score chủ chia score quạt túc hay quạt bắt cóc chia suối pe ná trong cua tại tận. Chà. Sầm rắp nè chúng người tụng môn bài một phép tipi để prà ao sát cướp. Bà. Bởi sân chỉ quạt chủ chia score từ lơ pi cầm rất thoải mái để quạt trong bán, group để quạt trong bán, quạt được quạt ra tốt. Hai bậc quạt mình mới rút sinh nhai tế. Mỗi sáp đá rưu pi sáp đá kéo quạt trời từ chuộc bị chạm mình được lắng vinh làm bây phư ca vini chay. Thật ta ở sốt nút bất chi miền cầm lăng và sốt được phiếp group quán được không cao bình chốt chết score được ớt. Rưu môi cô nẹ chủ ngữ ăn vọt cả hạt bán tôm chung này à ha mình bán group quán tế. Tôi tự vinh bà quạt miền rút sinh nhà đôi chi sấy tật sợ tụm nguồn ác cầm lăng là hay hậu chiết score của buộc chiêng pi rồi 20mg per decilit nút quạt cu cọ bay bằng nhập ở bàn lươn chiêng pi từ bay sạp đá ở bàn lươn chiêng đi đầm bay ở vị trạm bệnh nhân thưa ca plap đố chuột tơ sát này các chị bà chuẩn quạt sản phẩm này chúng ngữ đài pra insulin bà chiết score mình đo cu đài để dương chọn bán chỉ thoa mặt đá không địa pi pi ở tận đôi khi nhé tầm rơi quát trở lọp từ chụp group bệnh vĩnh đầm bấy phương cá plap đô cầm rất đô sang xử lý để quạt chạm chà, mình cảm bài bảo tự tạm sắc có phía được bảo quản bàn, tự tạm cả hộp chốc tự tạm sắc có phía được bảo quản này dưới rốn tôi nửa tiên bọn nạ chồng ngư
ប្រភេទជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2នេះគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអនុវត្តទៅតាមការណែនាំរបស់លោកប្រចាំម្ដិតនិងអនុវត្តទៅលើចំណុចតាមប្របីសំខាន់សំខាន់អញ្ចឹងដោយសារតែលោកប្រចាំម្ដិតបានរៀបរាប់ច្រើនអំពីការយល់ដឹងទៅលើជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2ដែលចាត់ទុកថាមិនបុគ្គលម្នាក់គាត់កើតជំងឺនឹងហើយប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលមិនទាន់កើតជំងឺនេះនឹងគួរមានវិធីសាស្ត្របែបណាដើម្បីបញ្ជាការនៅជំងឺនេះចា៎បាទសូម
chơi tràn. Sầm rạp nè chủng ngư sầm tô. Sầm rạp bóng phô chiếu đây mình toàn miên chủng ngư cua cặp bấy pháp đồ rồi biết mấy cá rùn nữ. Dương tổ tu tiên bằng lái phải chơi ở bàn tràn. Hạt bàn chỉ phải chấm cắt bằng thoi nơi cả chỗ bà đấy. Dương phước bảy ní cứ ai cắt bằng thoi hàn thì phải chủng ngư tụng ngư phải bàn rồi hố đòn sai sầm pì rồi. Hai nè na cua cặp bấy pro này bạt khlu này bàn muốn kế. Cứ nè đè miên cua xa rồi bỏ dương nữa chỉ ở bốc đây chỉ mà đai cái đấy cao chừng người tụng nôm phải dương miên bỏ bọt cua xa cao chừng người tụng nôm phải dương cua quạt bấy phải giặt chiêng nè đè chiêng nè đè tụt tới sầm rạp cả tam đàn cổng rất chia có nơi tam cái hạ than được co nơi không một tí pe đã chụp cho mùi nắng với chạm mặt đất ai cứ tê chấm đầy mùi ni chụp với xác cứ với thi sát trong cào đã chia dột chấm đất đăng đã sầm khăn đã bị chụp rót chọn đắng thà ta dừng cuốn mía với thi sát bám nát đầm bay mình chia nơi cả nơi chấm ngư tận nông bãi ni ở con lô với chạm mặt đất sầm rạp cả chưa đúng nơi không cái ni đầm bay có mọi khó khăn tôi xin video thông báo mấy xong chơi subscribe rồi hãy chơi lời rút bình đẳng.